Pamiarsa, pamargin tes swab massal sané kamargiang majeng para ASN TNI Polri ring Kabupaten Buleleng kaadegang ajebos. Indiké puniki sangkaning reagen sané kaicén olih Pemerintah Provinsi Bali sampun telas kaanggén. Tes swab massal sané kaping untat katujuang majeng langkungan 1000 ASN miwah TNI Polri sané wénten ring Buleleng. Reagen sané kaicén pemerintah provinsi sampun telas kaanggén. Punika mawinan swab massal kaadegang ajebos. Nanging reagen sané kaanggén tracing panglalah COVID-19 kantun sayaga. Sekda Buleleng Gede Suyasa nlatarang permohonan reagen majeng pemerintah provinsi sampun kaajuang sangkaning swab massal pinaka program saking pemerintah Provinsi Bali. Nanging wantah Buleleng sané rauh mangkin kantun nyantosang kiriman reagen. Swab massal sané kalaksanayang sampun resmi kaadegang daweg rahina Wrespatiné lintang. ASN baru 1000, Pak, ya? Iya. 1000. Dengan TNI Polri 1031. 1031 itu yang terakhir. Iya, sampai di sana berakhir dulu. Karena memang reagennya sudah habis. Kalau pengusulan reagen biasanya berapa hari gitu, Pak? Kalau dulu rencananya kan skemanya provinsi dengan kita kan setiap minggu 1000. Ya, tapi kan kita tahu, karena provinsi kan juga harus menunggu dari pusat. Surat resminya dari Sanglah begitu. Lianan punika, lab PCR sané kaduénang RSUD Buleleng rauh mangkin sampun kaanggén nureksain antuk mandiri. Sangkaning panureksan tahap ping kapat miwah kelima, asil panureksan saking lab PCR RSUD Buleleng sampun kajantenang valid. Komang Yuda, Bali TV.